La note del 5 genaio l'è tradision da noialtri el pan e vin. Se ingruma par ben legne e fien e in sima su a ponta se mete na vecia. Dopo se brusa tut, anca la vecia, che rapresenta l'ano vecio, par iniziar ben l'ano novo. Se le fuische va a matina, ciol su el sac che va a farina. Se le fuische va a sera, pan e poenta pien la caiera. Ognun el brusa quel che el vol. Mi sto ano brusarie retorica e busie. Ma ghe vorie un ospite d'ecesion par dar un respiro pi nasionale a sta tradision. Ma chi po? Però la cosa che ci unisce è che siamo stretti, stretti col cuore, col cuore, col cuore. Col cuore, ti giuro, il mio cuore batte. Ciao Barbara! Area? Te speton tuti quanti al pan e vin che el t'è pi comodo. Vien pur come te se solita vestirte. Che no te ciapa fred se te sta visin al fogo. Ma fame na carità, sta tenta, eh, che un che l'à bevest magari un vin brulè de masa no te pete entro, che no te finise inte el fogo. Beh, ma ghe sarà qualcuni che te dà un ocio? Sicuro qualcuni par evitar la tragedia te tira un bel spinton e al masimo te finisi col muso inte el paltan. Noi se varie tant caro che te vegnese a brusar co noialtri retorica, busie e chi che magna su e magagne de che altri. Grazie.